Jangan lupa subscribe, like, dan nonton sampai selesai. Kalian? Ah, ada deh. Halo. Aku sudah sarapan. Aku sudah siapin. Ini coklat untuk manusia. Ini coklat kambing. Atau ini coklat kambing. Mereka suka banget. Kalau bahasa manusia ya ini wortel, ini tomat, carrot, tomato. Ingat kemarin di pasar tomato. Sekarang aku mau cari kambingnya. Ayo. Cuman di sini ada kambing. Kalau aku tahu harus turun gunung, aku nggak mau. Jangan cerita ke siapa-siapa. Mereka di bawah ada kambing. Ayo, ikut. Tuh, suara kambing. Mereka dengar. Kikeriki. Itu dia. Oh, tuh. Aneh, ini kucing. Halo. Lihat, aku dapat kambing tetapi masih kecil kambingnya. Lucu mereka. Iya. Me. Tuh, warna hitam mereka. Halo, Kam. Ya, Kam. Kam. Iya, jangan takut. Aku bukan hantu. Aku bule. Nggak mau? Iya. Diem. Woof. Kam? Ya, Kam. Woof. Woof. Wow. Woof, woof. Hei, kalian. Sini. Ini ubi jalar. Aku nggak tahu dulu. Aku suka makan ubi itu. Potato. Jangan cerita ke siapa-siapa. Nanti habis hutan ini. Ada di mana-mana, lihat. Banyak banget. Nanti malam aku kesini ambil-ambil. Dah. Masih tutup. Saya sudah buka sedikit. Halo Bapak. Halo. Apa kabar? Nanti mampir ya. Jangan lari ya. Cengkeh. Apa itu? Cengkeh. Kok kamu tahu itu cengkeh? Kamu nggak tahu ya? Lucu ya, orang Indonesia sendiri nggak tahu. Aku boleh apa aja aku tahu. Wangi, enak. Ayo ikut, ada banyak lagi. Kesini kalian. Ini air terjun lagi. Cuman aku yang tahu, nggak ada orang lain. Lihat, sepi sekali. Sekarang aku mau buka baju, mau renang. Maaf, kalian nggak boleh ikut. Aku takut kalian kedinginan, nanti sakit-sakit.
Ayo, kalian boleh lihat pertama. Aku tunggu di sini. Kalian lihat, ayo. Nggak ada orang. Nggak ada monyet.